Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smile Sise. Tide di kamɛra de di Pia Wata kɔmyuniti, as tide de bi di inauguration ceremony fɔ di dɛpyuti edman fɔ di Pia Wata kɔmyuniti, ɛn wi gɛt fɔ tɔk to di dɛpyuti edman ɛn ɔlso stakeholders dɛn fɔ mek dɛn tɛl wi wetin na sɔm ɔf di rizin we mek dɛn disayd fɔ sɔpɔt ɔ dɛn gladi we dɛn dɔn gɛt di dɛpyuti edman. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Yeah, welcome. Yu nem ɛn udat yu bi? A nem Aruna Kagbo, ɛn a de intɛnd fɔ bi di dɛpyuti edman fɔ dis wan ol kɔmyuniti, di Pia Wata kɔmyuniti as a whole. Oke. Ɛn ɔmɛni ia yu dɔn tek di Pia Wata? Wɛl, a dɔn tek abawt 25 ia na ya naw, di Pia Wata ya. 25 ia yu dɔn tek di Pia Wata, ɛn tide dɔn bi yu inauguration ceremony fɔ bi di dɛpyuti edman fɔ di Pia Wata. So, aw yu fil? O, a fil gud tide. A fil, yu no, a fil gud tide fɔ dis patikyula de fɔ mi tide. Oke. So, wetin rili gi yu di kɔrej fɔ mek yu tek ɔp dis mantle? O yɛs, ɛn as a de tɔk to yu se a dɔn de na ya fɔ gud 25 ia. Insay dat 25 ia, a rul 15 ia ɔnda sɔb ed. A bin dɔn wok ɔnda sɔb ed fɔ gud 15 gud ia. So afta dat 15 ia, a rizayn. Ɛn nɔbɔdi nɔ pul mi. Na mi jɔs luk at am se, wɛl, in lidaship, nɔto yu wan fɔ rul. A disayd fɔ gi to di pipul dɛn, mek dɛn chuz ɔda pɔsin. So a bin rilaks ɔp to 2 ia to 3, 5 ia ɔlmos, we a dɔn sidɔm. We dis ia, Allah mek dis wan pɔsibul fɔ mi egen, fɔ lɛ a kam bi dɛpyuti edman fɔ di wan ol kɔmyuniti. Yɛ, oke. So 15 ia we yu bin de sɔb. So, wetin na sɔm ɔf di ɛkspiriɛns dɛn we yu bin gen? A gɛt lɔt ɔf ɛkspiriɛns, rili. Bikɔs fɔs ɔf ɔl, dis sho mi se a gɛt ɛkspiriɛns, bikɔs akɔdin to aw pipul dɛn grap fɔ sɔpɔt dis patikyula de tide ɔf mi inauguration, dat gi mi di, yu no, kɔrej se rili a bin du gud jɔb, mek di pipul dɛn plan fɔ ivin kam ɛn sɔpɔt mi fɔ lɛ a bi di dɛpyuti fɔ dis wan ol di Pia Wata kɔmyuniti. Oke, so wetin na sɔm ɔf di nyu aydia dɛn we yu gɛt fɔ kam insay fɔ si se yu ɛn di edman ebul fɔ push dɛn tin dɛn de, ɛspɛshali we yu na dɔŋ Loko Tɔŋ yu de, whilst di edman in de na Jɔnkshɔn? Fɔs ɔf ɔl, mi bɔs, yu no, na pɔsin we i luk, mi bɔs, i bin gɛt op to mi. I bin lɔv mi so dat bikɔs a bin de wok wit am, a so lɔyal wit am. Mi na sɔmbɔdi we transparɛnt wit mi bɔs. That's why mi bɔs lɔv mi. Ɛn durin dɛn tɛm dɛn de we a bin de wok, mi bɔs, yu no, a du bɔku tin dɛn we mek mi bɔs gɛt mi na at dɔŋ to di pɔpyuleshɔn we de na di Pia Wata kɔmyuniti. Ɛn wɛn a bin de rul durin di tenure ɔf di sɔb ed, a du lɔt ɔf tin dɛn. If una de si fil tide na dis kɔmyuniti, na mi na di man dis we bin stand fɔ lɛ wi gɛt fil na dis kɔmyuniti. Ɛn a plan fɔ du mɔ. Ɛn wetin mek mɔ a plan fɔ kam bak egen as mi bɔs kɔl mi? Di rizin, di we aw a si aw divɛlɔpmɛnt bin dɔn lak durin di tɛm, frɔm di tɛm we mi lɛf, no divɛlɔpmɛnt nɔ tek ples. Natin a nɔ si i go ɔn as aw mi bin de tek ɔn divɛlɔpmɛnt fɔ go bifo na di tɔŋ. Dɛn tɛm dɛn de, bikɔs na jɔs Loko Tɔŋ a bin kɔva, nɔto di ol kɔmyuniti. Lɛk naw we a de kam kɔva di ol kɔmyuniti. So a si bɔku loophole we misɛf fil se if a kam ɛn tim ɔp wit mi bɔs ɛn wit di ɛgzɛkyutiv we a gɛt, a op se wi de kam push di divɛlɔpmɛnt go bifo na di kɔmyuniti. Oke, di Pia Wata na wan ɔf di kɔmyuniti we i bi fɔ se na fast growing kɔmyuniti, bɔt plɛnti tin dɛn de we lak. Aw bɛst yu gɛt fɔ si se yu ɛn di edman una ebul fɔ jɔyn an fɔ si se una mit ɔp to di kɔmyuniti pipul dɛn ɛkspɛkteshɔn we dɛn gɛt frɔm una? Wɛl, na in mek a so gladi we mi bɔs chuz mi dis tɛm arawnd fɔ lɛ a kam bi in dɛpyuti. Ɛn fɔ naw, dis momɛnt, mi ɛn mi bɔs, naw naw, wi de pan dibet ɔn dat naw. Fɔ most ɔf di tin dɛn we wi lak ɔf na di kɔmyuniti, fɔ lɛ wi fɛn aw wi de fɛn put tin in ples fɔ lɛ wi tray dɛn tin dɛn kam togɛda, fɔ lɛ wi go ebul muv di kɔmyuniti we ɛvribɔdi go gladi fɔ wi. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to viewers dɛn, especially pipul dɛn frɔm di Piawata kɔmyuniti? A de sɛn di mɛsej to di pipul ɔf Piawata. First and foremost, a tɛl dɛn plɛnti tɛnki fɔ ivin cope up wit di sɔpɔt we a si, di atɛnshɔn we a si, we ɛvribɔdi kam on board, jɔyn wit mi fɔ lɛ, yu no, fɔ go achiv dis gol, fɔ go kam wit dis, yu no, pozishɔn we a de tray fɔ go fɔ. Ɛn a tɛl dɛn plɛnti tɛnki. Dɛn a wan tɛl dɛn se di trɔst we dɛn trɔst mi, we ɛvribɔdi de gladi fɔ mi, a rɛdi fɔ kam du mɔ we go mek dɛn ɔl go mɔ gladi fɔ mi at any time. Okay, thank you very much. Thank you. A nem Zainab Fofana, mi na di chairlady ɔf Lokotom. Oke, so ɔmɛni ia yu dɔn tek Lokotom? Wɛl, a dɔn tek 3 ia naw na Lokotom. Oke. Ɛn tide wi si usay di pipul ɔf Lokotom de go fɔ mek dɛn go risiv dɛn vays edman, as tide na di inauguration ceremony. Yu as di chairlady, wetin yu tink bɔt dis patikyula pɔsin we dɛn dɔn put fɔ mek i bi di dɛpyuti edman fɔ di Pia Wata? Mi dɔn tink bɔt dis patikyula pɔsin we dɛn dɔn chuz fɔ bi di dɛpyuti edman as pɔsin we bi se de kam wit divɛlɔpmɛnt, pis ɛn yuniti na kɔmyuniti, bikɔs if yu si pɔsin bin dɔn sav fɔ 15 ia, i lɛf, dɔn dɛn drɔg am bak, if i nɔto gud pɔsin, na pɔsin we nɔ ebul du natin na in kɔmyuniti, dɛn nɔ de tek am egen. So mi, bes ɔf dan de, mek wi ɔl put an togɛda fɔ lɛ wi go ebul tek dis fasiliti ya kam wit am na wi kɔmyuniti. Oke, so wetin akchuali di uman dɛn de ɛkspɛkt dis tɛm arawnd, as wi dɔn gɛt di edman ɛn ɔlso di dɛpyuti edman fɔ di Pia Wata? Wetin di uman dɛn de ɛkspɛkt frɔm dɛn tu pipul ya? Wetin wi di uman dɛn de ɛkspɛkt frɔm dɛn pipul dɛn ya? As mi na di chairlady fɔ Lokotom, mi a no se we wi dɔn gɛt dɛn tu pipul dɛn ya, wi prɔblɛm dɔn sɔlv na Lokotom. Bes ɔf ɛdyukeshɔn, bes ɔf di kɔmyuniti program dɛn, bikɔs rayt naw wi lak ɔf ɔspitul, wi nɔ gɛt ɔspitul ya, wi nɔ gɛt makɛt ya, ivin adrɛs sɛf sɛf wi nɔ gɛt am ya. Bɔt mi a no se as wi dɔn gɛt dɛn tu pipul dɛn ya, ɛnitin wi dimand fɔ dɛn, dɛn de wok ad fɔ lɛ wi gɛt am na wi kɔmyuniti. So aw pripia yu ebul fɔ gɛda di uman dɛn fɔ tide? Wɛl, wi dɔn pripia wɛl. We una dɔn kam, una go si mɛni uman dɛn. If yu go na di kichin rayt naw, yu go no se wi pripia fɔ dis program, ɛn wi pripia, ɛn wi de du am, ɛn wi no se wi de sɔksid. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej we wi gɛt fɔ di various kɔmyuniti dɛn, frɔm wi yon kɔmyuniti to di various kɔmyuniti dɛn, lɛ wi wok as wan famili, wi gɛt pis ɛn yuniti na wi eria dɛn. So dat de mek, bikɔs ɛnisay usay pis nɔ de, una nɔ go ebul wok pafɛktli. Bɔt if una gɛt pis, una gɛt lɔv fɔ unasɛf, una divɛlɔpmɛnt, una go ebul du am. Una go ebul kɔs bɔku tin dɛn. Okay. Thank you very much. Yɛs, ma. Mi na Patrick Eku Kanu. Oke, so ɔmɛni ia yu dɔn tek di Pia Wata? A de go 10 ia naw. 10 ia yu dɔn tek na di Pia Wata, ɛn wi si tide usay una ɔl kam gɛda fɔ di inauguration ceremony fɔ di dɛpyuti edman. Way di yut una disayd fɔ sɔpɔt am? As a yut, wi gladi we fɔ lɛ wi gɛt di dɛpyuti edman na Lokotom, we wi di yut wi dɔn tinap fam fɔ sɔpɔt strɔngli ɛn si se wi gɛt di lidaship kɔmɔt frɔm Lokotom. Oke, so way una disayd fɔ sɔpɔt am? Bikɔs wi nid divɛlɔpmɛnt na Lokotom, na wi kɔmyuniti. Oke, so lɛk wat tayp ɔf divɛlɔpmɛnt we una nid ɛn una dɔn mit am ɛn tɛl am se na dis mek wi disayd fɔ sɔpɔt yu? Wɛl, as a yut, wi de embark on di rod. Wi gɛt tin dɛn lɛk di rod, di fil, di kɔmyuniti sɛnta, ɔda stɔf dɛn we wi nid as a divɛlɔpmɛnt. So as a yut, na dat mek wi de disayd fɔ sɔpɔt am strɔngli. Oke. So usytayp sɔpɔt rayt naw we di yut dɛn de kam gi to am? I gɛt wi ɔl in an wit ɔl kayn sɔpɔt we i nid frɔm di yut, wi de gi am. Oke, so aw layf tan lɛk fɔ una rayt naw na di Pia Wata, di yut dɛn? Wi so api, wi so api fɔ dis lidaship we wi de go fɔ. Wi di yut, wi so gladi ɛn wi aprishiet am so mɔch ɛn wi rɛdi fɔ wok wit am. Oke, so wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Fɔ jɔs se tɛnks to di yut dɛn, ɛn wi de se tɛnks to di pipul dɛn awt de na di kɔntri, ɔl ova di kɔntri, ɛn wi de sɔpɔt, wi rɛdi fɔ sɔpɔt dis dɛpyuti edman. So na tɛnki nɔmɔ wi gɛt fɔ se to di pipul dɛn. Okay. Thank you very much. You're welcome. Mi na Mr. Yusuf Kamara, bɔt mi niknem dɛn de kɔl mi Adviser. Oke. Ɛn wi si yu de in blak, ɛn tide na di inauguration ceremony fɔ di dɛpyuti edman, ɛn wi si yu de in blak wit sɔm ɔda gay dɛn. So wetin dis min? Dis min dat se wi na di task force of the Lokoton community fɔ ɔganayz di pipul dɛn ɔntil wi go tek di pawa fɔ kam na Lokoton. Dat mek a de ɔganayz di sikyɔriti yut dɛn fɔ mek wi kam togɛda, fɔ mek wi gayd wi pipul dɛn, di ol pipul ɔlso fɔ put dɛn usay di motoka dɛn gɛt fɔ de, dɛn gɛt fɔ de, fɔ mek wi nɔ gɛt ɛnitin we pɔsin gɛt fɔ damej, yu ɔndastand? Wi gɛt pipul we wi go fɔ tek dɛn, fɔ kɛr dɛn go na ɔspitul. So na in mek wi ɔganayz dɛn tin ya so. Bɔt viewers go se wi gɛt di Sierra Leone Police. Yɛs, wɛl dɔn. Wi de tink bɔt di polis dɛn, ɛn dɛn na wi polis we de kɔva wi. Bɔt yu no se di polis dɛn, dɛn gɛt plɛnti wok dɛn. Bɔt a biliv se ivin di polis dɛn no se wi tek dis vɛnchɔ wit di yutman dɛn na dis kɔmyuniti fɔ mek wi gayd wi pipul dɛn. Wi de on a pɔzitiv mana, dɛn de go api fɔ wi. Na in mek wi tek di muv. So dis we una sɛt ɔp na fɔ onli dis program ɔ una dɔn sɛt am ɔp fɔ di Pia Wata as a whole? Wi jɔs stat am bikɔs way mek wi dɔn stat am? Di man insɛf we dɛn chuz fɔ bi di dɛpyuti lida, di dɛpyuti edman, sɔri, na a man we bin de se i bin dɔn du di yut dɛn, dɔn di yutman dɛn kam togɛda, dɛn se, lɛ wi gi wi yon sɔpɔt. Ɛn dis sɔpɔt we wi de gi, wi de gi am tide patikyula wan, we wi sɛn to di edman we de na Dibia Wata, fɔ mek dɛn no se Lokoton, wi ebul andul ɛnitin so fa we de kam na di Dibia Wata in ol, wi ebul manej am. So dis we wi dɔn du dat so tide, dat di edman go de kɔl wi pan ɛni arenjmɛnt fɔ dis Dibia Wata in ol. Na in mek wi stat am tide. Wi gɛt fɔ stat am in di we dat we ɛvribɔdi go rili api tide. Oke, so way una disayd fɔ sɔpɔt dis man? Bikɔs dis man na vɛri yunik man. Dis man, i gɛt plɛnti tin we i dɔn du. Na di man dis we bi to se Chif Aruna, we yu de waka na strit, yu si am, yu nɔ si am, na in de kɔl yu. Ɔltɛm i lɛk smayl in fes. If yu lɛf mi, yu no, yu lɛ go aks dɛn pikin dɛn fɔ dɛn smɔl smɔl pikin dɛn. Frɔm 10 ia, dɛn go tɛl yu bɔt dis man. Na man we nɔ gɛt prɔblɛm. Na in mek wi gi wi ful sɔpɔt wi di yut dɛn. Fɔ se wi de gayd dis program bitawt nɔto alala, nɔto fɛt fɛt. Lɛ wi sho di pipul dɛn se, lɛ wi sho Oka se di man we i apɔynt fɔ bi di dɛpyuti, pipul dɛn we lɛk am na dis kɔmyuniti. Ɛn na in mek wi de ɔganayz wisɛf as wi di sikyɔriti ɔf di task fɔs. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej we a de sɛn to ɛvribɔdi, to wi papa dɛn, wi mama dɛn, wi brɔda dɛn, wi pikin dɛn, mek dɛn no se sikyɔriti, wi ebul manej am to wisɛf. We bi de se prɔblɛm nɔ go apin wit nɔbɔdi so fa na Lokoton. Okay. Thank you very much. Thank you too. Yeah, good morning, ma, everybody. Yeah. And this, How many years yu dɔn tek di Pia Wata? Yeah, let me see. A kam ya afta di wa. Na dat a ɛnta na dis grɔn, ɔl ova Busi. No os nɔ de frɔm dɔŋ ya te ɔp Dibia Wata, te Bɛsbɛri. Bɔt durin di tɛm we a bin kam afta di wa, onli dis wan len na a mit frɔm Dibia Wata to Lokoton. Mek in tu, wan len de ɔp so we dɛn de kɔl Bundigba. So na de a mit ya. Bigin frɔm Bɛsbɛri naw, Kulin, ɔl di ɔda eria dɛn na branch fɔ ya. So na di tɛm dat a ɛnta ya afta di wa. So mi, na mi dɛn de kɔl Amidu Masongbala Kamara. Yu ɔndastand? So ya, a de ya wi smɔl, ɛn na bafa tapolin wi bin de bil ya na di kɔmyuniti dɔŋ ya. Bɔt wetin na sɔm ɔf di divɛlɔpmɛnt dɛn rayt naw we yu si se dɔn tek ples na di Pia Wata? Wɛl, naw di divɛlɔpmɛnt naw, bikɔs wi kam si se fɔs, ɛni kɔmyuniti we dɔn de, i dɔn big. Bɔt if yu nɔ gɛt gud ɛlda, da divɛlɔpmɛnt, i ad fɔ mek una gɛt am. Bɔt bikɔs ɔf dat we de, na dat mek wi dɔn awea se, yɛs, wi fɔ gɛt ɛlda, lida we stret fɔwɔd. Na dat mek wi di stekolda, na dat mek wi grap, wi rɛdi fɔ sɔpɔt dis bɔbɔ. Ɛn dis bɔbɔ, i bin dɔn rul ya. Ɛn bikɔs ɔf di raytiɔsnɛs we i de muv wit tru di big man dɛn de rɛspɛkt dɛn, na dat mek wi stand fɔ se yɛs, dis dɛpyuti nid am, na dɛpyuti wisɛf wi de tray fɔ sɔpɔt am. te fɔ go to di uman, di smɔl pikin dɛn ɔl ova na dis kɔmyuniti ya. Ɛn na bɔbɔ we rayt ɔs ɛniwe. So if yu gɛt fɔ intavyu mi, na dis kɔndishɔn wi de pan na ya. Ɛn nɔmba 1, wi nɔ gɛt layt. Nɔmba 2, wi nɔ gɛt ɔspitul na ya. Wi de stren fɔ dɛn tin dɛn de ɔl, bikɔs a de si sɔm ɔf pipul dɛn de kam na ya wit mɔni. Dɛn gɛt friza, bɔt dɛn de rɔtin, yu no, bikɔs ɔf layt nɔ de. Wi nɔ gɛt pɔmp, wi nɔ gɛt makɛt. So wi de stren bɔt dɛn tin dɛn de ɔlwez. Wi fambul dɛn de pe transpɔt fɔ go, transpɔt dɔn dia. Ɛn di rod i nɔ nɔmal. Aw yu si am nɔmɔ naw, bikɔs we yu de kam, ɔpsayd dɔŋ, na te i rich ya. So di Pure Water gɛt kɔmyuniti sɛnta, dɛn gɛt ɛlt sɛnta, ɛn ɔlso di Pure Water gɛt makɛt. Bɔt wi nɔ gɛt am atɔl ɛn nɔt. Yu ɔndastand? Ɛn di makɛt sɛf sɛf we de ɔnda, i nɔ so impruv akɔdin to, bikɔs di difrɛns de akɔdin to di we dɛn de sɛl di prɔpati. Pas sɔm dɛn gɛt fɔ so go stil na Waterloo ɛn go bay. Yu si, na bikɔs ɔf di eria nɔ divɛlɔp yet, bikɔs wetin du, divɛlɔpmɛnt nɔ kam, wi nɔ gɛt layt. Bɔt a no se if layt kam, di eria go divɛlɔp. Aw una si nɔmɔ na di kɔmyuniti, aw i prɛd, i big. Ɛn dis, lɛk wi kin se, na wi yon siti dis. Yu ɔndastand? So na dat mek wi de tray fɔ sɔpɔt dis patikyula bɔbɔ. Ɛn na bɔbɔ we rayt ɔs. Ɛn mi na di stekolda. A dɔn de ya frɔm afta di wa. So a no ɔl prosɛs ɔf dis grɔn ya. Yu ɔndastand? So na dat mek wi bin de ya, wi smɔl, wi bin de pre to Gɔd, mek Gɔd gi wi gud pipul dɛn we go ebul de amɔng wi, lɛ dis eria ebul divɛlɔp. Ɛn stil, Gɔd dɔn ansa wi. I dɔn ansa wi prɔpali fɔ se yɛs, ya, i mɔs divɛlɔp. Oke. So kayn lɛk una, if yu gɛt fɔ si una, wi de gladi o fɔ dɛn tin dɛn de. A no se yu de tray fɔ intavyu, mek una kam no wetin na wi yon stren we wi gɛt na ya. Ɛn na di stren a de tray fɔ gi una so naw, rayt naw. Yu ɔndastand? Wi nɔ gɛt layt. Oke, thank you very much. Yeah, thank you very much. Mi yon nem na Ibrahim Stanley Bangura. Oke. And also head of the executive committee for the stakeholders dɛn na di Lokoton kɔmyuniti. Oke, so ɔmɔs ia yu dɔn tek ya? A dɔn tek abawt 12 to 13 ia, ɛn we a dɔn kam ste ya. Bɔt bifo, mi na wan ɔf di stekolda dɛn go se, we a yɔŋ, we ivin a de go skul, go kɔlɛj, na ya a de kam rɛst to di mami. So di mami bin dɔn de ya as fawndeshɔn pipul dɛn frɔm ɔrijin. Oke. So, ɛn wi si tide di Pure Water kɔmyuniti gɛt an inɔgreshɔn fɔ di dɛpyuti edman, ɛn wi si yusɛf de pat ɔf dat. So way yu disayd fɔ bi pat ɔf dis inɔgreshɔn ɛn sɔpɔt dis man ya so? Yɛ, lɛk yu se, dis ɛldali pipul dɛn, if yu wach, mɛni ɔf di pipul dɛn big pas mi na di kɔmyuniti. Ɛn bikɔs ɔf di ɛkspiriɛns, di kayn wok we a de du, ɛn ɔlso fɔ kam sɔpɔt dɛn. So na in mek dɛn put mi as ɛlda ɔf di stekolda kɔmiti fɔ ɛvribɔdi na di kɔmyuniti, ɛn di pipul dɛn ɔl aksɛpt ɛn chuz mi. A nɔ de de sɛf we dɛn chuz mi. So we dɛn fes de wok ɔn mi, ɛn di tɛm bin so shɔt fɔ du dis inɔgreshɔn, fɔ mek dɛn put di sɔb-ɛd dɛn na di difrɛn kɔmyuniti. Wi gɛt sɛvin kɔmyuniti dɛn we de ɔnda di Pure Water. So ɔlso wi gɛt sɔb-edman, ɛn ɔlso dis na di dɛpyuti, di ayɛst pozishɔn nia to di edman we na Pa Braimah, we fɔ de nia am. So we na Mista Haruna dɛn dɔn chuz, bɔt fɔ mek wi sɔpɔt am, fɔ mek wi put tin dɛn togɛda, na in mek a kam ɔn bɔd so dat wi strategize ɛn put tin dɛn in ples so dat dis kɔmyuniti go gɛt di divɛlɔpmɛnt we wi want. So wetin na yu ɛkspɛkteshɔn frɔm am? Wɛl, mɛni tin dɛn. Yu si frɔm di bana we wi dɔn print, i de tɔk abawt divɛlɔpmɛnt. Ɛn yu lisin wan ɔf di stekolda dɛn, i se wata fasiliti dɛn nɔ gɛt am. Wi no se usay wi de tɔk so, di Pure Water na Fritɔŋ. Ɛn Lokoton, na insay Fritɔŋ wi de. Fritɔŋ, yu fɔ gɛt most ɔf doz tin dɛn na kɔmyuniti, ɛspɛshali layt, wata, ɛn ɔda kɔmyuniti sɛnta dɛn. Di kɔmyuniti dɔn so big. Wi gɛt sɛvin sɛkshɔn insay di sem di Pure Water. Ɛn Lokoton na wan ɔf di fɔs vilej dɛn we kam ɔnda di Pure Water. We yu tɔk abawt di Pure Water, na Lokoton yu de tɔk abawt. Insay di map, na ya gɛt di rod fɔ kam dɔŋ dis waf ya. So dis dɔn kam sho se wi de arawnd, wi fɔ ɛp fɔ push. Ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we wi si frɔm Mista Haruna, we wi no se if wi sɔpɔt am, wi go gɛt am. Wan, ɔspitul. Wi gɛt ɔspitul na di men jɔnkshɔn we na di Pure Water. 4 dez naw wi de waka na dis kɔmyuniti, wi nɔ ebul rawnd am. Ivin Lokoton as a whole, fɔ go os to os, wi nɔ ebul rawnd di os dɛn. So di pɔpyuleshɔn dɔn so mɔch ɔf pipul dɛn, so dɛn nid doz savis, ɛspɛshali ɔspitul. We dɛn go na jɔnkshɔn, dɛn go pe 5,000 go, 5,000 kam. If yu fɔgɛt yu dɔkyumɛnt, yu go pe bak 5,000 go, 5,000 kam. So yu dɔn spɛn 20,000, yu nɔ gɛt savis yet. Yu no di kayn pipul we de na dɛn kɔmyuniti ya, dɛn at fɔ gɛt sɔntin. So if wi de arawnd, dɛn put wi as lida dɛn, wi wan chenj di daynamiks fɔ mek di kɔmyuniti biliv se dɛnsɛf sɛf kin ebul chenj di sityueshɔn. Ivin do gɔvmɛnt kin kam insay fɔ ɛp, bɔt wisɛf sɛf kin ebul chenj di sityueshɔn. Na mek if yu si di planin so, ɔl di sɔpɔt na di pipul dɛnsɛf sɛf du am. fɔ mek shɔ se wi de pripia fud fɔ dɛn, lɛ dɛn it. Di tɛm we wi de muv, wi gɛt spɛshal sikyɔriti dɛn, wi gɛt PA sistɛm. Na di pipul dɛn rez rɛvɛnyu fɔ se lɛ wi sɔpɔt dis prosɛs ɛn fɔ mek wi chia dɛn pipul dɛn. Wi gɛt motoka fɔ di ɛldali pipul dɛn we nɔ ebul waka, so dat lɛ di pa go si dɛn se dɛn ɔl de gi dɛn sɔpɔt. Wi dɔn du ɔl doz arenjmɛnt, bɔt na di pipul dɛnsɛf sɛf kɔntribyut fɔ mek dɛn du am. Bifo fɔs, na nɔ bin gɛt di aydia se dɛn kin du dat. Dɛn ɔl de abop nɔmɔ gɔvmɛnt ɔ di edman, bɔt a tɛl dɛn se wisɛf sɛf kin ebul du fɔ wisɛf ɛn muv dis kɔmyuniti. Ɛn sɔm ɔf di ɔda kɔmyuniti, wi dɔn bigin kɔnkrit sɛf, ivin di grɔn dɛn, fɔ mek di trit fɔ wisɛf. A se wi kin du am. Wi kin ebul du ɔl ɔf dis Lokotɔn. Usay gɔvmɛnt go kam naw, dɛn go si se wisɛf dɔn push as pipul. Na mek wisɛf kam ɔn bɔd, kam tek ɔp di pozishɔn fɔ bi ɛlda fɔ di stekolda kɔmiti, fɔ mek wi muv dis kɔmyuniti, lɛ wi chenj di daynamiks dɛn we de na di kɔmyuniti, so dat wi go gɛt am to aw wi want. Oke. Thank you very much. Yeah, thank you, sista. As unasɛf dɔn lisin to stekolda dɛn we de na di Piawata, wetin dɛn tɔk bɔt aw dɛn fil fɔ dis patikyula pɔsin we dɛn dɔn chuz fɔ bi dɛn dɛpyuti edman fɔ di Piawata kɔmyuniti. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.